sin man. Ai di hende wea di rikla meimei di otro wea, ku ta tribi reprochá esun ku ta model'é. Akaso klei ta bisa esun ku ta mans'é, Kiko bo ta hasiendo? Bo no konosé e trabou. Isaías kapítulo 45 versíkulo 9. Na lugá di simplemente obedesé e Palabra di Dios i lag'é ser formá pa medio di dje, hopi ta insistí den keha i pensa ku nan ta mas ku Dios. Kuida bo di esun ku aunke nan ta den misa, nan ta trata di perturbá bo bo fe dor di lansa palabranan di duda i di inkredulidat bisando, No ta asina. Kidou pa bo tambe no bira un di e vasnan sin man. Dilanti di Altísimo e úniko kos inteligente ku por hasi ta obedesé. Esun ku ta biba pa medio di fe ta obedesé. Si bo kuestioná e informashonnan di e mundu aki, no tuma nada ku e media òf sentido komun tin di ofresé. No akomodá bo mes ku kualkier situashon. Kuestioná e diskurso religioso ku ta señalá e miseria i enfermedat komo karma òf kalvario. Sinembargo, tokante e Palabra di Dios, bo inteligensia ta laga bo komprondé ku no ta posibel sa mas ku bo Kreador. Buska pa konosé Dios pa medio di su Palabra i ehekutá esaki pa e fe ku a wòrdu revelá na bo. Si bo ta biba un bida trosé pa sufrimentu, trosé pa orguyo, trosé pa e añanan ku bo a biba den lodo, den sushedat, den porkeria di e mundu aki i e porkeria di hipokresia, òf si bo ke ta e vas ku Dios ke pa bo ta, tene e humildat di obedesé i ser kambiá pa esun ku ke duna bo bida forma. E sa hopi bon loke e ta hasi. Sea humilde. Percurá pa sa e boluntad di Dios i pa fe ehecut'é. I confia paso e sa muchu mas cu bo.